Hello Mising réngam appíng kolopé ngo Ringu Phoni Vlogs sopé kumríksudung. So, silo মই পুৰা excited হৈ আছোঁ। কিয় excited, কি কাৰণে মোৰ ইমান মনটো ভাল লাগি আছে, চ' সকলোবোৰ দেখাবলৈ চেষ্টা কৰিম। চ' ভিডিঅ'টো স্কিপ নকৰাকৈ চাই থাকিব শেষলৈ। আৰু মই গা পা ধুই এয়া ৰেডি হোৱা নাই। চ' গা পা ধুলোঁ, ধুই এতিয়া কাপোৰ চাপোৰ পিন্ধিব লাগিব আৰু তাৰপাছত কি হয় কি নহয় সকলোবোৰ দেখাবলৈ চেষ্টা কৰিম। চ' ভিডিঅ'টো স্কিপ নকৰাকৈ। Aro guys, adoka Gemon dolong sé, Gemon dolong émdak kabeg bidung sé kato Gemon dolong, Gemon dolong patako. Gemon dolong kato. Gemon dolong. Kato. Hi guys, please আমাৰ কিউটি পাই বাইজনীৰ চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব। Hi. Hi. Hey bro, hi. কি কৰিছা? একো কৰা নাই। আহাচোন আহা, মোৰ চেনেলটো কিবা এটা কৈ দিবা। কৈ দিয়া। কিবা এটা কৈ দিয়া। কি? কৈ দিয়া। এই ইমান কিউটি কিউটি তুমি কেলে? হা? চাহ খালা নাই? হা? খালো। Finally, দুনুক লগ পালো, দুনুক লগ পালো। হাই বিকি। দুনু, দুনু, হাই, হাই, এই, এইফালে, এইফালে। হাই, হাই, এইটো, এইটো, এইটো। হাই। হাই। হাই কৰ, হাই, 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 হাই। Sanggang tíma. Apin dayang daku de, iya, guna ba. Ukum dia, pura mapol ukum de. Kami ni, bien. যাবা নি? যাবা নি? যাবা নেকি? কি? কোনটো লাগে? Oh, love you. দে। বহুত দিনৰ মূৰত কলেজখন দেখা পালোঁ। চ' মিছ কৰোঁ বহুত। বহুত দিন হ'ল যে কলেজ যোৱা নাই, মানে যোৱা নাই আৰু কি ক'ম আৰু। Project lagimabong. পুৰা গৰম, কি ক'ম আৰু। মজা, পুৰা জ্বলা। মিঠাই লৈ আছে বিকিয়ে। বস্তু লৈ অহা হৈ গ'ল। কি কি ল'লো? কি কি ল'লো? চব ল'লো, ব'লা। কি কি ল'লো কোৱা না। তো মোৰ লগৰজনী, মানে বেষ্ট ফ্ৰেণ্ড। হাই। হাই, কি খবৰ? ভালেই। তেওঁ চেনেলটো কিবা এটা কৈ দিয়া। আৰু এইজনী মোৰ ডাঙৰ বা। হাই, আমাৰ ভণ্টি চেনেলটো সবে ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব দেই, লাইক, কমেণ্ট সবে কৰি দিব। Thank you. এতিয়া বাহঁতৰ ঘৰত চাহ খাম আৰু চাই থাকিব ভিডিঅ'টো স্কিপ নকৰাকৈ। হয় নাই গায়ত্ৰী? হয়, হয়। চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিবা দেই। এয়া বিকিয়ে তামাম খাইছে। চাহ খাইছে? লগৰজনীয়ে বনাই দিছে। মজা। মজা লাগিছে। হা, কেনে লাগিছে? আমাৰ গায়ত্ৰী আমাৰ লগৰ, মানে মোৰ বেষ্ট ফ্ৰেণ্ড আৰু ক'লোৱেই অথনিও। পুৰা ইমান টেষ্টিকে চাহ বনাই নহয়, কি ক'ম আৰু, ক'বলৈ একো ভাষাই নাই ন বা? ক'বলৈ আৰু একো ভাষাই নাই। আমাৰ গায়ত্ৰী পুৰা এক্সপাৰ্ট হৈ গ'ল চাহ বনোৱাত মানে। পুৰা ক'বই নালাগে। যাতে কাৰোবাৰ তাত চাহ বনাবলৈ থাকিলে অলপ কণ্টেক্ট কৰি দিবা। অঁ, এজনী মোলৈ কণ্টেক্ট কৰিলেও পাব। চাহ বনাবলৈ পঠিয়াই দিম। কি খবৰ? একো নকয়। খবৰ কি সুধিছে? খোৱাৰ পৰা এতিয়া মা ঘৰলৈ যাবলৈ ওলাইছোঁ আৰু। তহঁতি যাবা নি মোৰ লগত? না, না, তুমি গাড়ী আনালে গ'লোহেঁতেন। যাওঁ ব'ল। অ' মাই ডগছ, ফুল আছে নি? ফুল দেখিলে মই পাগল হৈ যাওঁ। অ' মাই ডগছ, কেনেকুৱা লাগিছে? আকৌ মুখত কি ফুলটো নাই, আহা আকৌ। আহা আকৌ। নেপাওঁ। নিদিবি মিছা, মোৰ পৰা নিলে মিছা, অকণমান ভাল লাগে। অ' বিকি, এইটো লোৱা আকৌ, হেলমেট। এই লোৱা আকৌ। এই চশমা লোৱা। এইবিলাক লৈ লোৱা আকৌ। এইবিলাক তই লৈ ল আকৌ বাহিৰলৈকে, ইয়াকে চব দি একো নহয়। বেয়া পাইছা নি? হাই, bye bye. Guarantee বৈ। Bye. Bye bye. Bye bye, যাওঁ দেই, আকৌ লগ পাম দেই। আহিবা দেই আমাৰ ঘৰলৈ। আহিবানে? হ'ব। মিনা bye bye. Bye bye. বহুত বেয়া লাগিছে মনটো। লগ পামগৈ ঘৰতে। বৌ, কেতিয়া তোমালোকৰ বেয়া লগা নাই নেকি? নহয়। মোৰ বহুত বেয়া লাগিছে। ইহঁতৰ ঘৰলৈ কেতিয়া যাবি ক? অ', ইহঁতৰ ঘৰলৈ যাবলৈ তই যেতিয়া ৰেডি, মইতো ready any time. এনেই বৰয়াত মিছা কথা। অ', আহিবা। অ', মা, যাওঁ দেই আমি। অ', অ'। অ', অ'। আহিব দেই। আহিবা মানে। মানে কি ক'ম আৰু। বিকি, যাওঁ দেই ঘৰলৈ। বেয়াও লাগিছে। তহঁতক এৰি যাবলৈ বেয়া লাগিছে। কি ক'ম আৰু। অ', যাওঁ দেই, bye bye. Bye bye, bye bye. Bye bye, Gayatri. Bye bulu ukumdokké gílendakubong, gílengela ngo ma bulu ukum gítíla gídungku, এয়া বিকি, বিকি পুৰা ভাগৰ লাগিছে স্কুটি চলাই চলাই। তো লগৰ কেইজনীক এৰি থৈ আহি বহুত বেয়া লাগিছে মনটো। বহুত আগত মানে, বহুত মানে 2 বছৰ আগত লগ পাইছোঁ মেট্ৰিক দিওঁতে। 2 বছৰ আগত নেকি? তো ভালো লাগিল লগ পাই, কিন্তু এৰি থৈ এতিয়া বেয়াও লাগিছে। তেওঁ কি কৰিম ন এতিয়া, মোৰ লগতো যাব নোৱাৰে ন। চাই থাকিব ভিডিঅ'টো, আমি মাৰ ঘৰলৈ গৈ আছোঁ। কি কৰিম দেখাই থাকিম। Video dém ngo supak moyum yumagang, so dakila supak ako longkon robo. Dokké supak ngo tu ukum gídung émna appíngé, kintu ngo ngolukké niyom ekta kodung, joan jori sinaki émna. Silo kokomi aja appíng. Atoka kabegé idupé sé ega diné, silo ngolukké jonga jori sinaki émna egém badako niyom édé. Dokké katoka sé ega din tégladung. Dekko ngoluk poriyal lok appíng bai bulu, ngoluk magbo bulu appíng gíkumsudungku. Sé katoka yayo, ha nyanya. Appíng silo aipé mépodusin. Silok dinso aipé méponan diné ngolukké. Appíng léko gíkumsugekol sémpé yirman somanna appíng duluidak. Katoka silo aipé mépodung. Sé katoka appíng ngoluk ma papa bai bulu dokké yoboi baboi yayo tato nyanyi appíng gíkumsudungku. Silo kato sé appíng sé magbo bulu appíng silo kiyopé gíkumsugekula yirman somanna. Sém kabegdupé sakiyém appíng ngoluk jonai jiyori gíkumsugekula. Sém siné yayo tato bulu ngolum lodípé akhirbad bildudopé kala dudopé ngolu sakiyém ramdakku appíng jonai jiyori gíkumsugekula. Hi, why that? Hi, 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 hi. Sé katoka ngoluk appíng poriyal lok tani gíkumsudungku, silo aipé mépodung. Olokké sé bhajiyém bitak appíngém, sé ega din élang aru okko somo kinmang. Odokké sé kato appíng silo gíkumsulang olo aipé yirman somanna aipé mépodung. Odo arang do appíng mépola yirman somanna silo aipé mépodung, appíng mépodung. Ngoluk nyanyi kaki, ngoluk papa buluk, buima kídé appíng, ngoluk atta batta, ngoluk magbo appíng poriyal lok tani okokol gíduji Dhakuakhana, Lakhimpur, odokké Deuri Seuri appíng gína appíng gíkumsudungku. Silo lékopé méposakpola appíng yirman somanna kato. Silo aipé mépodung, appíng mépodung, sémpé appíng lagi gíkumsugekula duyémla appíng mépodak asiné. Katoka sé niyom sé jonai jiyori sinaki niyom émdak. Dokké appíng kindungai pé sé Mising tani kídé appíngké sé niyom sé modak. Appíng gíkumsugekula mépola atta bulu appíng dolam tínam biladung sé. Sino doge tíngela ajjoko yirman soman nadung sé. Katoka, nolu aipé yiriyém kamílo. Aipé yirdung, kato sé, sonam sém kapolai. Aru ngoluin soye, kala dutoka. Agotdo sodagatu, odokké appíngé sotoka émna lulíkladung, ajjoko sopopé, kala dutoka video sé. Hi. So, ngok channel sém okoi lubite? Rinkumoni Vlog sém, nolu appíng ayateka. Like, comment, share, subscribe bipénamém nolu mikpan suyoka. যাতে যেন আগুৱাই যাব লাগে, appíng ayapé lagidak. Gotigele bík channel sém appíng ayapéla like, comment, share dém bipé lagidak émna ngok phalor pora lupangko takamém lulíkdung. Odokké silo ngolu sé. Sé okko kapila pé soman yirmandun ajjoko odokké ingko lubite, silo okko dun ngolukké sé. Silo ngolukké sé বৰ বিশেষ ইমান ডাঙৰকে আয়োজন mang খুব অনুষ্টুপীয়াকে মানে। Aji gampé ngolu silok mane sé ngoluk Sivasagar জিলা পশ্চিম পানীদিহিং অন্তৰ্গত উজনি মিলনপুৰ আৰু ঢকুৱাখনা ngolukké mili appíng Jongai dokké ngok mamo yikné appíng asil gíkumsula ehas mane priti bhoj donamko silo idung, silo aipé ngo mépodung sémpé je rélakpé gíkumsula. Ai kangkanpé sémpé ngolukké mamo yikné alpotié gíkumsula ehasko apinko donam sé ngolu aipé mépodung sémpé silo ai kangkanpé rélakpé dukumsula. Sémpé kangkanpé ngolu, ai kangkanpé dunggela dugukko. Yampo aropé sémpé ka:minsupé lagidak. Aru bobissote sémpé appíngké ka:koborém langkaminsula, duguk doyingko ka:minsula sémpé ngolu solipé lagidak. Aru ngo silo aipé mé:podung sémpin karjosuchi ko ngok kakin anyi bulu ato luar karone kakin anyi bulu ngolu antorik dhonnobad gyapon korisu aru buluk susasthyo kamona korisu. Aru sé okkom émna ludung pak Jongai Jiyori Sinaki. Jongai Jiyori Sinaki émdai. Odokké soba sé ngolukké magbo. Magbo mane ngolukké batta omém belatak, ngoluk agíng magbungé. Sob dolungé, sob milon guru, sé ngoluk magbo ké ukumé. Odokké appíngé no pak magbo bí tulupé tobong appíng agomém. Ngok channel sém appíngé ayalangka jate nolu ayamílo pak ainé ainé video bilayé. So appíngé ayabilangka. Aru okai lubiyé lubito mana. Odokké ngo ako lékoda punor mako appíngé réngamém kumdana lupa lékdung. Ringkumoni bí ngokké yingné. Ngok mé:mom sunam yingné. Bídé sémpé silo, ai kangkanpé silo vlog ko modung. Bík vlog sém appíngé ayala. Ako lékoda ngo lupa lékdung like, comment, share, subscribe pénamém nolu mikpansuyoka. Aru bí sémpé bobissote ai kangkanpé noluk akhirbad kokki. Aru sémyam aru advance pé aguai la gíladopé ngo runé punémém kumdik bidung. Thank you.